pas question. Les femmes, oh là là, les chefs. C'est vraiment un chef, hein ? Pas question d'argent. On ne peut pas corrompre les chefs. Oh, un petit peu. Les chefs, on ne peut pas les corrompre. Comme vous venez de loin, je peux vous offrir un petit vin. Ah, ça, c'est vrai. Et voilà, il y a la nature. Ok. En Europe, il n'y a pas de guerre. J'ai quelque chose pour vous. Oui. Ouais, voilà. Ça, c'est le thé, quoi, hein. D'accord ? Hein ? Ok. Merci. Ntangu ifweni, dipanda dya nzole, bana bilaka, bana mvuluzi Kimbangu, babundi bitumba, tolongi. Dipanda yango, bongele meso, mwene. Kongo mboka monene, Afilika mobimba eyebi yango. Mabota mazali kotalela ndenge bokonzi bokotelema. Nzambe apesi biso mokongo atali o mboka Kongo. Ah, poso moindo mayele te. Moindo akoki kondima eloko ya moninga moindo te. Soki mondele asali, akozwa yango lokola ya ye. Yenge ku zulu, yenge va ntoto. Yenge va ntoto, yenge ku zulu. Tata Mvuluzi Kimbangu, yala kwaku. Tata Mvuluzi Kimbangu, yala kwaku. Tata Mvuluzi Kimbangu, yala kwaku, yala kwaku, yala kwaku. Songa ntela aku, kadi wanungini mu nza ya mvimba. Tudi tuhingaja butumbi ne tshianga kudi Nzambi Mufuki, Nzambi Mufuki wa diulu ne buloba. Yeye udi mutuhesha muhuya ne bukola bua tuetu kuhitangana kabidi mu dituku dia lelu emu, bua tuetu ku partager, soit kuabanyangana. Diyi dinudi numvua ndia Tshiamala Kazadi Tuzolana, Tshiamala Kazadi, mwana wa mamu Mbuyi Bukasa ne tatu Kazadi Mukenga. Tudi tufuma mu province wa Kasaï Oriental, mu village wa Dikundi. Tudi tuhingaja twasakidila ne twasanga kudi tata Ntinu Kungu, tata Tuzolana, Saki Banza, Ngiangalele, le roi divin, mokonzi ya kimia. Yende mutambwisi ya BBMK, groupe munene ya BBMK. Tudi tuhingaja kabidi twasakidila kudi mama Ndona Mugeni. Tudi tuhingaja kabidi twasanga ne twasakidila kudi bateyi nyonso ya ku Kele, bayishi bonso ba ku Kele ne bana BBMK. Mpe tudi tuhingaja twasakidila kudi bateleji betu bonso baswibwe badi batulonda buloba bujima. Kwena mwa kumanya kudi uya hadi kuyi mumanya kudi ufuma to. Ne bua ku comprendre réalité présente, bidi bikengela ne utangila le passé. Passé wa muntu mmuenza bu mudi rétroviseur permanent, utudi ne tshia bua kutangila, bua ku consulter à chaque fois utudi mu problème, tu consulter bua kumanya ne, soit kuvuluka ne bankambua babatushila meyi henyi, bankambua bavua bamba bishi, bakulumpa bavua bamba tshinyi. Bua kutumpika tshina, bidi bikengela ne walukila hanyima, utua ntshinta, bua wewe kusambuka, utua ntshinta usambuka, utumpika tshina. Dikudimuna dia mutshima ne ditabuja dia christianisme mu njila wa colonisation ke bidi à la base wa dikenga dietu ti ne lelu eu. Ba missionnaires catholiques ne ba missionnaires protestants bavua bayisha contre croyance yonso ancestrale, contre bukalenga bonso bua kabukulu, croyance yonso ya kabukulu ne croyance yonso ya bankambua ituvua balonga. Bo bavua bamba ne bionso abi mbuloji. Bana betu basuibue, tudi ne tshia bua kumanya ne, tuetu katuyi ba comprendre, ou soit tuetu katuyi bumvua mbangilu to, katuakumvua ndekelu to. Tudi tufumina, tudi tufuma quelque part. Tuetu bafika, tudi tufuma muaba kampanda. Bu mudi bisamba bionso bia ha buloba, bu mudi makoba onso a ha buloba, badi ne racine ne origine yabu. Ke mutudi tuetu bafika, dikoba difika, tudi ne racine wetu. Bidi bikengela ne, ou soit tudi ne obligation wa tuetu kumanya kutudi tufuma, ne tudi ne obligation wa tuetu kumanya histoire wetu, mu mushindu wa ne tushila, ou soit tu rassurer progéniture wetu, ou soit tu rassurer descendance wetu, ou soit tunganunwina tuetu. Bisamba bionso bia ha buloba, makoba onso ha buloba aha, adi ne culture yayi. Badi ne propre croyance yabo. Culture, c'est l'âme d'un peuple. Culture, c'est le poumon du développement. Culture anyi ngikadilu kudi wenza moyi wa tshisamba. Culture anyi ngikadilu wa tshisamba kudi wenza bisulusulu bia ditanta. Ngikadilu wa tshisamba tshikuabu, bo bamu imposer ha tshisamba tshikuabu, udi uhatuka muenza bu mariage forcé. Bu dibaka ditshintshimika. Katshia diulu ne buloba biafukibua, katshia diulu ne buloba biafukibua ti ne lelu eu, kakuena mukanda udi wakuila origine wa muntu mufika clairement to. Ti ne lelu eu. Mbienza bu ne, muntu mufika yeye katu ne bankambua benda to, ou soit katu ne bakulu to bavua mua kumushila trace. Nkambua wa muntu mufika nganyi? Tuanji tudiele lukonko. Nkambua wa muntu mufika nganyi? Adam ne Eve? To. Nkambua wa muntu mufika nganyi? Kakuena mukanda ha buloba bujima aha udi wakula uleja clairement, wakula uleja clairement origine wa muntu mufika to. Mu njila wa colonisation, ke mutudi bajimijila trace yonso ivua bankambua betu batushila. Mu njila wa colonisation, histoire wetu uvua complètement falsifié, trafiqué. Nansha Bible utuvua tubala eu, Bible kena ufila bukenka ha origine wa muntu mufika to. Bible. Ke bualu kayi tudi tuamba ne, kakuena mukanda nansha umue hela buloba udi wakuila clairement bua origine wa muntu mufika to. Quand on consulte les trois événements majeurs qui ont marqué le monde, quand on consulte les trois événements majeurs qui ont marqué le monde, la création, le déluge et la destruction par le feu, à chacune de ces grandes circonstances de la vie racontées dans la Bible, où étaient les Noirs ? Où étaient les Noirs ? Tuanji tudielayi lukonko. Mufika uvua kwehi havua Nzambi ufuka buloba? Parce que selon histoire ne mukanda wa tshizubu tshifika utuvua tubala, kakuena mukanda, kakuena muaba udi bakuila origine wa mufika to. Ke mutudi tudiela lukonko bwa ne, avu Nzambi ufuka buloba, ku création, où étaient les Noirs? Mu déluge, hadi Nzambi udétruire buloba ne mvula wa Noa, où étaient les Noirs? Où étaient les Noirs? Hadi Nzambi udétruire buloba kabidi ne mvula wa kadilu, Sodome ne Gomorrhe, où étaient les Noirs? Twetu tudi BBMK. BBMK, mbwena kwamba ni Bana Bilaka ya Mvuluzi Kimbangu. BBMK ki ng'église to. BBMK ki mouvement politique to, ou soit mouvement de pression to. BBMK mouvement prophétique, udi ulombodibwa kudi Tata Ntinu Kongo, Tata Tuzolana Sakibanza Ngiangalele, Mokonzi ya Kimia, le roi de l'humanité. BBMK, mission itudi nayi nya ku restaurer ou soit ya kuhingaja bintu bionso bituvwa bajimija pakalwa Jean-Jacques Charles ou soit Diego Cao, ti ni mwitabuji roi Nzinga Nkuvu baptême. Hadi witabuja baptême, ki twetu kujimija Arche de l'Alliance wetu. Ti ni lelo eu. Hadi Arche de l'Alliance ujimina, ba missionnaires portugais ni bantu bavwa Diego Cao mulwe nabu, ki bobu kufikabu munda, kuya kuoshabu bibliothèque bituvwa nabi tshikondo atshi, dina diabi nzo wa lusansu. Ki mwaba utudi bajimijila histoire wetu complètement. Boussole bujima, tujimija repère yonso. Ki mwaba udi esclavagisme ubangisha si ni déportation vers les îles, vers les Caraïbes, mu tshidimu tshia 1619. Twetu kujimija mpingu yetu yonso ni bilejelu bia bukalenge bwa kabukulu. Bilejelu bia bukalenge bwa kabukulu ni bilejelu bia bukalenge bwa bankambwa betu. Bintu bionso bio bikwangata njila, bidi biya mu Europe, bio bikuya mu Europe, bidi biya mu Amérique, bio bikuya Amérique, bidi biya mu Asie, bio bikuya mu Asie, bidi biya mu Océanie, bio bikuya mu Océanie. Twetu kujimija repère yonso complètement. Complètement. Thème utwikale ne tshia bwa kwakwila dilolo edi udi mu mukanda wa Kukiele. Kukiele, Kukiele mukanda udi inspiré ni intitulé kudi Tata Kimbangu yeye nkayende, mwa inspiré Tata Ntinu Kongo, Tata Tuzolana Sakibanza Ngiangalele, ye muntu azotambwisa BBMK. Na mokanda oyo nde tokotanga création na biso. Kukiele mbwena kwamba tshinyi? Kukiele mbwena kwamba ne bulelela. Kukiele mbwena kwamba ne bukenka. Kukiele butuku bwatshi. Kukiele udi ne bitupa bibidi. Tshitupa tshia kumpala tshidi tshiakwila création, bufuki. Création ki ngwa création wa dikoba difika. Bufuki. Tshitupa tshibidi tshidi tshiakwila exode wa bantu bafika. Donc, Kukiele udi ne bitupa bibidi. Kukiele udi ne tshizubu tshia mayi matamba, ne disu didi dijidila. Titre wa mukanda Kukiele udi mu butoka, mutudi tumonemu. Kukiele udi wamba ne, Afilika misu efungwami. Afilika mecho inafunguka. Afilika meso matemokene. Afilika meso akunzuluka. Afilika, les yeux sont ouverts. Kukiele mukanda udi mulwe kutukangula meso, mulwe ne bulelela, ke bwalu ka tutwamba ne, kukiele butuku bwatshi, kukiele ntongo etani, kukiele les yeux sont ouverts, Africa, les yeux sont ouverts. Kukiele mulwe ne bulelela. Mulwe ne bulelela. Alors, objectif wa kukiele, objectif kayi? Kukiele udi ne objectif isatu. Objectif wa kumpala, reconstituer notre histoire en général. Objectif mwibidi, corriger les erreurs du passé. Ne objectif mwisatu, se prendre en charge pour la libération du Congo et celle de l'Afrique. Création. Tudi tubala mu mukanda wa kukiele, page 58. Bwa tumona création. Olimbisi. Chapitre 3, la préhistoire de la race noire. Point 3.1. Vision de la création de l'homme. Genèse. Dans mon parcours d'artiste, Dieu m'a fait grâce de visiter les cinq continents du monde. Cela m'a permis de découvrir beaucoup de choses cachées qui m'ont été très profitables et enrichissantes pour ma propre expérience de la vie. J'ai été choqué par tout ce que j'ai appris lorsque j'ai voulu visiter le jardin d'Éden lors de mon passage en Irak pour la première fois pour participer au festival de Babylone en 1997. Après ce voyage, le Tout-Puissant Nzambi a Mpungu Tulendo me montra à travers une vision un grand paysage au centre de l'Afilika dans la nuit du 12 octobre 1999. Je voyais dans cette immense forêt les animaux dispersés qui couraient dans toutes les directions. Ils tentaient de se regrouper selon leur espèce. On dirait qu'ils avaient reçu une consigne d'alerte. Au moment où j'observais cette scène, une voix se fit entendre, sortant dans le vide et me posa cette question : Qu'as-tu vu ? Ceci est ton paradis. Point 3.1.1. Première création de l'homme. Race noire. Tuteyayi ntema. Race noire, création de l'homme. Tudi tubala. Après cette scène, j'ai vu descendre du ciel l'image de deux mains noires au-dessus d'une des sept chaînes de montagnes volcaniques sous un soleil foudroyant. Son corps n'était pas clairement visible. Une fumée noire prenant la forme d'une silhouette humaine apparut nettement sous mes yeux. Elle se mit à modeler le corps d'un homme, tout doucement avec la lave du volcan en plein soleil levant. La deuxième phase du modelage fut celle d'une femme. Elle s'est réalisée le soir en plein soleil couchant. Le troisième jour, au premier chant du coq, les deux mains noires réapparurent de nouveau au-dessus d'une montagne ressemblant à s'y méprendre de près au volcan de Nyiragongo, entre parenthèses, Nyiragongo, vers l'est de la RD Congo. J'ai vu l'image de la même personne qui commença à rassembler ces deux corps qui étaient semblables à des œuvres de sculpture. Puis un cri se fit entendre : Levez-vous. Cela fut ainsi. L'homme, tu t'appelleras Ntangu a Kongo. Puis il ajouta : Je te transmets une portion de mon autorité pour que tu règnes sur cette terre. Lorsque tu auras ta progéniture, on t'appellera Ne Kongo. Que signifie Ntangu a Kongo ? Selon la tradition littérale, c'est le soleil, le temps ou la puissance de Dieu, la manifestation de Dieu sur la lumière du jour. Quand on fixe le soleil, nous voyons une image d'un lion, tantôt d'un guerrier, symbole de la force et de la vigilance. Femme, tu t'appelleras Ngonde a Kongo. Et puis il lui dit : Tu régneras aussi sur cette terre. Tu es Ndona et tu régneras toujours. Dieu bénit la femme afin qu'elle devienne une grande nation. Que signifie Ngonde a Kongo ? Selon la tradition littérale, c'est la lune, le temps ou la puissance de Dieu. C'est la manifestation de Dieu sur la lumière du soir. De même, quand on observe la lune, nous voyons apparaître l'image d'une femme porteuse d'un fagot de bois, tantôt porteuse d'une calebasse d'eau. Ceci est le rôle primordial de la femme, symbole d'une vie pleine d'affection. Ingeta, ingeta, ingeta. Maloba ya Tata Mvuluzi Kimbangu. Twafumu kudyumvwa twetu bonso lecture mutudi babala, création wa dikoba difika. C'est vraiment incompréhensible. Tudi mwa kwamba ne ka twena mwa ku comprendre to, compréhension udi utuvunenda wa ne muntu mufika, twetu bonso, ou soit bantu bonso badi ba ha buloba aha, mbafuma kudi Adam ne Ève. Incroyable, impossible. Impossible. Tudi mwa kwamba tio tshiatshi ne tshienza bu abomination, parce que Nzambi mwamba ne que chaque espèce produise les fruits de ce, que chaque arbre plutôt produise les fruits de son espèce. Bien, momu mumwa ne bwa kudi bantu. Bantu habu race yonso i produire fruit ya espèce yayi. Bwena kwamba ne, twetu katwena bafuma kudi Adam ne Eva to. Mudi mukanda wa kukele utuleja clairement ne, muntu wa kumpala wa kufukibwa ha buloba ndikoba difika. Et puis mufukibwa mu est wa Congo. Ha mukuna udi babikila ne Nyiragongo. Mukuna au normalement, batulongesha nau mu kalasa ku mikanda ya ba Belge, batulongesha mu kalasa ne Nyiragongo, mais dina diau ki Nyiragongo to. Nyiragongo kena ne signification to, kadi Nyiragongo udi ne signification. Nyiragongo, ça veut dire, mbwena kwamba ne appartient à l'Éternel, appartient à Dieu, parce que dina dia Nzambi Nkongo. Nyira, mot swahili udi usignifie juste appartient à. Muntu wa kumpala mufukibwa ha mukuna wa Nyiragongo. Nzambi mufuka muntu ne lave, soit mayi ya volcan, ke adi mufuka nau muntu mufika. Hadi diba dibanda, mu dibanda dia diba, Nzambi kubanga kuformer yeya mubidi wa muntu mulume. Bienza bu mpingu, mushindu udi kukele utuleja. ye kubanga kwenza, kuformer muntu muluma. Mpindieu, hadi diba dibanga kuhweka, Nzambi kubanga kuformer kabidi, kubanga kwenza kabidi ne bianza, kuformer muntu mukaji. Dituku disatu, ke didi ubambila bwa ne bimana. Donc, nkambwa wetu wa baluma dina dienda Ntangu a Kongo. Mabota mazali kotalela ndenge bokonzi bokotelema. Nzambe apesi biso Mokongo atali o mboka Kongo. Poso moindo mayele te.